Ini aja nih ada nih. Nggak ada. Bentar. Jadwal mata pelajaran sekolah Akil. Nah, gak kelihatan ya. Bentar ya, aku zoomin dulu. Itu ya. Aku mau mandi dulu. Bye-bye. Halo, aku udah selesai mandi. Mau lihat kelakuan adik aku nih. Ntar udah sendiri kamera ini. Aduh. Nah, lihat. Ada berapa kah? Maksudnya apa ya? Dia tukang berantak. Dari kita bekerja beres. Nah, colek ya. Ya Allah, hitam sekali tak kelihatan. Apa? Loh, jangan dibuang, Neng. Ini masih maghrib. Tuh dibuang. Oh, maghrib. Itu kan warnanya kan itu. Apalah? Ini avocado, gak ada ya avocado. Ini avocado ya. Ini avocado, ini coconut. Oh, gak ada. Lagi nonton pil. Mana lah orang, mana yang orang gabut, mana yang orang stres itu. Orang gabut stres Oneng banget ya, kegabutan aku tuh. Apa lagi?